Ity zany misy raha tiako aboako anao, ataoko fa izy koa anao zegny nagnaraka tamin'ny vidéo-na jiaby igny zegny, ataoko fa vitanao avy eo azonao honogno zegny za magnazava raha ty zegny. Hitanao io? Ity? Izy matetiky volagniko, za boka master zegny za amin'ny manifestation io zegny. Fa zay zegny degré-na amizao ty master. Master of law of attraction. Hitanareo ity? Io. Hitanareo io? Ya, tragno io. Tragno be igny zegny. Hitanao izy io? Karaha ty amin'izay zegny gn'anaovanao izy volagniko. Raha efa matetiky volagniko aminao. Izy io zegny hitanao tany misy zaza io? Karaha izy. De ataonao karaha ty amin'izay zegny agnanaovanao izy. Za mba magnampy anao za eto. Juste magnampy anao fô zegny. Alefatsika atsika, let's go. Ya, hitanao i raha teo igny, za ato amy lalagna za io. Hitanao io amy lalagna. Andeha hamory zegny, andeha hamory. Fa alôka za andeha hamory zegny, ataoko fa tandregny zegny anao amin'ny raha zahavako aminao ty satria i raha ty zalahy somary enjakenjagna amy raha izy e. Enjakenjagna mitsabo izy. Fa ny antony tsy agnanaovanao izy zegny, tsotra hely. Voalohany, tsy agnanaovanao izy finoana. Finoana. Finoana anao no mahavonjy anao. Nefa izay ihany tsy agnanaovanao izy na agnanaovanao izy. Finoana. Satria tsy mino zegny anao ya na ino nasanao agny zay. Fa fort probable zegny no nasanao niany, tsy inoanao, zegny tsy agnanaovanao izy. Satria tsy inoanao zegny le asanao amizao ty, mety atongavana aminjegny zegny. Karaha ty zegny atao manifester karaha io zegny, indesiko mitsôtra agnatin'ny tragno be io zegny anao niany ty, satria aloha nifinoana zay. Donc manomboka anao mahita vidéo ty, mitsabo ka zegny anao satria mino zegny anao. Commenté ambanao hoe I believe, zaho mino. Finoana anao zay zegny no mahavonjy anao. Finoana anao no mahavonjy anao. Ke za eto zegny juste magnampy anao fô fa io zegny somary enjagna no mangala relation amin'olo, fa anao zay mila manam-pinoana. Ke za zao zegny tonga aketo za ataoko fa mizaha zegny anao, indesiko anao, izy volagniko amy tragno mpitrako vaovao ty. Ty zegny isan'ny toeragna tsara, tegna tsara zay. Salama atsika jiaby. Misy raha nitadiavako nomoaly? Nety. Za nefa magnano hitanareo zao indesiko miboaka ndraiky anao. Indesiko miboaka ndraiky anao. Anao maître? Ino fandehandraha ty? Sara? Anao karaha fa hody ndraiky anao. Hitanao io? Io. Hitanao za zao ty? Karaha igny zegny. Hitanao azafady e. Eza anao amin'izao. Eza anao amin'izao. Raha magnano karaha zegny. Hitanao zao, za zao afaka le tiako hohanigny aketo za, afaka mividy. Io. Ato misy raha zegny ato. Hitanao igny? Hitanao za ato e. Ato zay le raha volagniko aminao hoe environnement magnodidina anao zegny, zava. Anao zay mila mahay misafidy environnement zegny. Reto ny agnisan'ny toerana tsy maintsy, tonga de ataoko zay mihitsy, tsy maintsy andehananao. Izy koa anao tiakatra farany ambony. Environnement karaha reto zegny. Hitanao ity aby raha misy ato. Nefa regny. Ty zao mety aminahy raiky ty. Ty atoavako karaha i. Ato za mandinika ato misy raha tianao. Hitanao zavako. Misy
Anao mamaky izy e? Ato. Oh, lailainao fo zany. Na ito na ity. Samby misy ato aby raha aby. Fa karaha ty zany fandendrindry. Hitanao ty? Izy zany miankina aminao foa Lava. Araiky ty zao 20 000 ariary araiky ty. 20 000 ariary. Izy ty. De ity 30 000 ariary. Anao zao mety mivola hoe ino ma différence ny raha ndraiky le fohaniko ary. Izy nivolaniko teo igny podiko ndraiky. Différence place. Azonao? Place différence. Ataoko fo comprendre anao mira volaniko zegny zalahy. Azonao? Zay différence nazy. Hitanao zao anao ato afaka mividy araiky anao. Tsy tia manjary hoanigna akato vadao. Mety sa tsy mety? Anao zany juste mivanga fo anao, mandeha ty zegny anao, de zay différence ne, le place azahoanao izy. Azonao raha magnano karaha zany. Hitanareo igny raha karakaraha igny zegny izy. Ataoko fa misy raha zegny miova hely aminao agny zegny amy raha nivolaniko teto niany zegny. Ke karaha zegny ke za hindeha mory za io, ataoko fa nisy raha nazonao zegny ta vidéontsika. Nisy raha nazonao teo igny, raha tsotra hely fo zegny. Ka fa misy raha tianao, mila andanianao lera. Azonao? Andanianao lera izy de magnodididigna ake anao, de miditra agnatiny zegny anao. Mba miditry agnatiny raha igny zegny anao. Ke raha magnano zegny hitanao zegny take za teo igny, mandany lera teto, mikoragna amy tompony, azonao? Izy io volaniko igny. Hitanao toerana misy za io, izy io. Raha juste raha karaha zay fo zegny ke ataoko fa misy raha nazonao zegny tamy raha nazavaiko teo igny. Za andeha mory zegny za amy lalagna, sabotsy andra i. Azonao amizegny izy ka fa za mivolagna hoe sabotsy de miegny fiaignana le amina tiavako izy zegny za. Eo zegny za midefine my freedom. Karaha zay fa ambelako anao za andeha mory hely. Après zegny za izy ka tonga ville za vidéo aminao koa. Izy ka misy raha tokony atao vidéo aminao. Kiasy manafinaka, karakaraha zay zegny raha azo koragniny izy ka tianao zegny magnambela commentaire ambanao zegny anao de magnamia j'aime de partage amy namagna agny. Raha karakaraha zay zegny. Ça va.